Croeso nôl, a hefyd croeso I Lisa Fearn. Dwi wedi dechrau heddi yma efo Cawl Mamgu. Yeah. Cawl Mamgu ydy fatha lobsgows, beth yw'r gair cywir, Sian? Ie, yeah, wel, cawl I ni, efe, yn Gymru. Yeah. Sian, beth yw'r gair ti ddefnyddio? Cawl, efe. Lobsgows! Dwi'n chlaen o'n. Ond ydych chi'n gweud cawl am sŵp wedyn, ydych chi? Yndan. Mae sŵp yw sŵp, a cawl yw cawl I ni. Cawl yw hwn I fi. Cawl yw hwn, ie. A mae modd wneud e gyda unrhyw fath o gig, fi'n credu llynedd nes I fe gyda ham, a mae hwnna'n yn gael bach ysgafn, gret I blant. Heddi, dwi'n wneud e gyda cigeidion, gyda darn rhad iawn, brisket. Wrth gwrs, mae cigon fyd yn gyfarwydd iawn I ni yng Nghymru. Digon rhwydd wneud e gyda hwnna. Yr unig beth wedi'i wneud cigon, mae lot o frasur yn y fe. Felly, coginio fe, a wedyn gallwn ei oeri, tynnu'r sam wrth y top, okay. Cyn defnyddio'r stoc. Be ydy brisket? Brisket, mae'n ddarn o gig. Mae'n disgwyl gwmwys rhywun beth a stecen, unrhyw ddarn arall, ond mae fe yn rhan rhad. Felly, os ydych chi'n coginio hwn yn gloi, rhywun man bod ti'n trial bwyta teia'r car. Okay. Mae rhai bod yn cael ei coginio yn araf. Felly, beth dwi'n neud fan hyn nawr yw jyst I ffrio fe, tamed bach, torri fe mewn I ddarnau cymhedrol I maint, jyst darnau fel bod e'n cael ei coginio yng ngynt. A wedyn, dod I fe yn y ffrimpan gyda bach o olew fel hyn, jyst I ddechrau'r broses coginio, I ddod I fe mewn dŵr wedyn, a fan hyn, os nawr dwi'n ei rhain drosto, dwi ddim yn ei wneud y broses yna nawr, ond fan hyn mae gyda fi, os ydych chi'n gallu gweld, y stoc, na'r y darn cig ma nes I goginio mewn fyna am ryw ddwy awr. Okay, yn eisiau yeah. Iawn, jyst I allwn I goginio yn araf bach tan bod y cig yn syrthio yn ddarnau yeah. bach. Mm. A chi'n gallu gweld fan hyn wedyn, mae'n dod yn rhydd yn rhwydd iawn. Hollol wahanol pethau ni wedi triolau ar ôl 20 munud hanner awr. Yes. Bydda ham. Ond yna oedd cawl neu lobsgows, wrth gwrs, yn dyfet ti'n meddwl ar y dechrau, ddim bryd, bach chep ond dyfet ti'n gwybod, ti'n cael y darnau mwy rhad o'r hi. A tam oedd y gyd mewn. A popeth mewn i'n patin wedyn. A lot o llysiau oedd yn rhad. A iechyd sefyd y llysiau i gyd. Rwy'n cael eich pump y dydd os chi'n bwyta cawl fel hyn. A hefyd oedd e'n gyfarwydd iawn I bobl I ddefnyddio y root vegetables, pethach oedd I gael trwy gydol y gia, neu ger pethach oedd yn gallu mynd off yn rhwydd iawn. A tyfu'n rhad Ie, yn gwmws. Yeah. Felly fan hyn mae gyda ni y pethach traddodiadol cennin wrth gwrs, a mae hynna dal yn yr ardd gyda fi. Mm. Gellwn nhw'n yr ardd a jyst tynnu nhw wrth bod chi moyn nhw. Y moron, panas, yr erfyn, wynwnsyn os ych chi moyn, ond chi'n meddwl gyda chi flas cryf y wynwns wrth yr cennin fyna. Felly I ddechrau gyda ten, jyst torri rhain mewn I darnau. Ond sef fi'n dysgu plant, mae nhw gyd yn gweud, how big miss, pwy mor fawr sy eisiau nhw. Fi'n gweud, yr maint ych chi'n gallu dod I ar llwy. Dych chi'n mynd bita cawl yeah. gyda cyllad a ffordd, yeah. felly mae gofyn bod maint. Gysi I ffrindiau yn tynnu coes yn un llawer yn ôl am yr eid sprout mewn lobsgows. Tysa chdi yn eid? Dwi'n mynd gorfod allan un. Dim yn draddodiadol, ond ti'n mynd beth, os ydych chi'n licio nhw, dodwch nhw mewn. Oed ti'n dwlu a sprout. Dwi'n ddechrau bod rhywun I gefnogi fi'n adadl yma, lle sydd wedi'i ffrindiau neu beto. Dwi ddim yn dod I pus, mae rhai'n dod I pus mewn. Mae modd dod I chymod corn mewn os yw'r plant yn licio fe, te beth maen nhw'n hoff ohono fe. Felly torri popeth tu ar un maint, ond fi wedi dod i'r tato sy'n mynd bach yn fwy o faint, achos mae hynna'n coginio yng ngynt na popeth arall. A wedyn dod I fe mewn i'r stoc, chymod, mewn y stoc nawr yw'r dŵr ni wedi berwi'r cig yn ymwneud. Tynnu'r cig I ffwrdd, dod y llysiau mewn gyda bach o stoc cig eidion fan hyn, bach o bybyr. Beth sy'n ddiddorol, Timo, mae yr un resait yw yn y bôn, ond mae cawl pawb yn testo'n wahanol. Odi, odi. Wahanol, ti'n meddwl, cyfyniadau o wahanol llysiau cyn y blaen. A wedi, so mae'r cig wedi mynd mewn am ddwy awr, mae'r cig wedi dod mas, mae'r llysiau mynd mewn, a wedyn ar y diwedd, achos does dim eisiau llawer o goginio ar yr cennin, dod i'r hynna mewn yn cynnwys y darnau gwyrdd. Amrywiaeth o lliw a ansawdd yn neud y cawl yn ffein fel yna. A gellwn hwnna wedyn am ryw 20 munud I ferwi, torri'r cig mewn I ddarnau bach fel hyn, os gwrs dda'n gosod, chi'n gallu gweld ymddiang dilo, chi'n gallu gweld ddim o'r rhwydd mae hwnna nawr yn torri fyny. O, mae'n edrych yn neis. A beth oedd Mamgu yn neud, o twymo'r cawl i ddod I fe mewn bowlen fflat, a wedyn dod i'r cig ar ei bennau fe bod chi'n gallu gweld faint o gig oedd ar y plat, a hefyd wrth gwrs mae'n haws wedyn i wybod faint mae pawb yn ei gael. Oedd lot hefyd yn tynnu'r cig mas os oedd e mewn a cael y cig ar yr ochr. Ie, wedyn plat, bowlen traddodiadol dwfwn, a fan hyn fi jyst wedi dod I mwy o parsli a'r cig mewn fel yna chi'n gallu gweld a'i weini fe wedyn gyda fwy o barsli, bara a chaws. No, felly, nice. Felly blaw am y cwcio'r cig I hun am fwyar, mae'n broses eitha cyflym ar ôl hynny lli. Odi, wrth gwrs, jyst gellwn os reiba neu aga gyda chi, jyst ddod I fe I fyd ferwi fyna yn slow fach trwy dydd, berffeth, a wastad yn well wrth gwrs y diwrnod wedyn. Yndi, mae o. Odi, bob tro, ydi. Edrych ymlaen y laso, nes ymlaen. O ie, a pigar y manes ma'n efo. Reit, reit. Nawr ten, I ni'n mynd I gerdi.